Asi ma roha ni Tuhan. Lam ditambai ma angka pasupasuna tu hami pargellengonmuna tu joloan ni ari on. Sititip ma sigompa golang-golang pangarahutna. Tung so sadia pe na boi dipasahat hami tu hamu hulahulanami, godang ma pinasuna. Ima tutu, siobit ma tu bongka ni tarabunga, tu sanggar ma tutu amporik tu lombang satua. Sinur angka panganonmuna, gabe na niulamuna. Horas angka partigatiga, ndang songon i angka pardagandagan. Alani i saoran nai ma songon nidok ni natuatua, asa arigan do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami raja ni hulahulamuna na manjalo, marsingkat ganda ma ni hamuna raja ni parboruonnami na mangalean. Songon i na marhahamaranggi pomparan ni ompunami, Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama. Didok natuatua, tinahu martio binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, padou ma tu hasahatan. Horas. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di loloan las ni roha. Di gokhon ni joujoumuna amangboru, singkop ma hami dison sian hulahula naposo sahat tu hulahula na matua. I ma di na mangkalashon hita, di naung singkop manjalo pasupasu pardalan saripeon borunami dohot berenami sian huria ni Tuhanta marhite naposona. Jadi, raja ni amangboru, dison hami ro mamboan parbue naeng pasahatonnami tu hamuna raja ni amangborunami. Marhite i ma raja ni amangboru, ala adong do dibaen hamuna dison sirimuron, dalanmuna laho manomunomu hami. Hupangke hami ma jo angka sirimuron sian hulahula naposo sahat tu hulahula na matua. Dison adong huboan hami parbue pir naeng pasahatonnami tu raja ni amangborunami. Asa didok natuatua, asa sianjur mamulamula, sianjur mamula tompa. Asa baen ma gondang mulamula, tangkas padomu tu gondang somba. Mauliate ma di hamu parmusiknami. Asa tung liat panggabean, liat ma nang parhorasan, pininta ni ulaon sadari on. Asa huliathon hami, hupasahat hami parbue pir. Songon i ma nang hita saluhutna. ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondi. Asa parbue pir ma pasahat hami, asa pir ma tong harato piring, tonggi harato tobu, di hamuna sahasuhuton raja ni amangborunami. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni raja ni amangborunami na sahasuhuton tu joloan ni ari on, lujuluju ma tong nang angka pangomoan. Asa sahat ma solu, sahat ma tu lobu tu bontean. Nunga pasahat hami parbue pir tu joloan ni ari on, horas ma hamuna jala gabean. Ima tutu. Pasahat hami ma tu tulang nami, tu angka uduran. Itu songon nidok ni situatua, asa ari na marhalto, dolok na marhahubean. Horas ma hami na manjalo, marsikap ganda ma di raja i na mangalean. Rajanami, huboto hami do lojamuna. Na molo nang pe holan mual tio ra rajanami, asa ro hami marsomba tu adopan ni raja i. Didok natuatua, ndang suda purung nang pe so sangkot jadi balia, ndang suda uhum nang pe sibahenon na so sadia. Alana i rajanami, ndang na mangatur hami, atur hamu ma barisanmuna sesuai dohot toguran. Hami, boan hamu hami di tangiang na mangolu, asa anggiat tu joloan on rajanami, boi untama jala unjagar sian i bahenon nami laho pasangaphon hami hamuna saluhutna jajaran ni hulahulanami dohot na so sadia i rajanami, ba marbahabahenon ma hamu. Didok natuatua, ndang suda purung na so sangkot jadi balia, ndang suda angka uhum nang pe sibahenon so sadia. Boan hamu ma hami tongtong di bagian tangiang na mangolu rajanami. Asi ma tutu roha ni Tuhan asa jumpa songon nidok ni situatua, asa tintin ni lola ni Toba holan aek godang ma isommuna. Otik so sadia rajanami na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi. Laho pasombu uasnami raja ni hulahulamuna. Tangiangnami tong tu Debata tu ari na mangihut on, laos pilinta ni ulaon sadari on. Gabe ma na ulamuna, sinur ma na pinahanmuna. Horas ma uda jauh maon. Singkat ma tong Debata na pinasahathon on tu hami raja ni hulahulamuna. Asa na marhalto ma na nagatan di robean. Horas hami saluhutna hulahulamuna na manjalo somba na pinasahatmuna. Marlipat ganda do tong pasahat Debata di hamuna raja ni amangborunami na mangalean. Gabe rajanami. Di na pe amangboru, molo pe so dipangido ho ate. Ala marsomba, marhobot hami raja ni hulahulamuna. Mauliate tulang. Nuaeng pe ro ma hami na pasahathon na uli na denggan tu hamuna raja ni amangborunami. Alai raja ni amangboru, molo tung pe holan laenami dohot ibotonami dohot pengantin baru na boi pasahatonnami, las ma rohamuna, nang sude ma hamuna dapotan uli ate. Otik so sadia na dipasahat nami, Tuhanta ma singkop di hamuna, godang pasupasuna. Hutoruhon hami dapotan mual tio, asi ma tutu roha ni Tuhan, hami pe songon nai pe songon nidok ni situatua. Asa arirang do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma di raja i na mangalean. Horas ma di hami na manjalo, marsikap ganda ma di raja i na mangalean. Jadi di siala ni amangboru, angka sahat taudut angka ulaonta. Jumolo ma pasahat hami tu hamuna. Raja nami, ba, mauliate ma hudokkon hami tu hamuna. On ma sahat ma tu hami parbue pir. Alai mangido hami angka amangboru, lehon hami satingki di hami. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Jumolo nang di hamuna pamoruon nami keluarga besar Situmorang. Angka amangboru, di bagasan tingki on, di bagasan las ni roha hami. Adong huboan hami, i ma parbue pir. Na hupasahat hami tu hamuna pamoruon nami saluhutna na adong di Tanjung Balai, na adong di Tanjung Ledong on. Songon i nang di hamuna pamoruon nami marga Tumorang. Na sahat di angka amangboru ate. Alai angka amangboru, tong godohon nami ma do na tutu molo tung otik manang na godang na so hupasahat hami tu hamu. Tong na ingot do hami songon hata na tutu na mandok. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang ma pangarahutna, otik so sadia parbue na boi pasahat hami tu hamu. Sai ditambai Debata ma angka pasu-pasuna. Asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, luju-luju ma angka pangomoan. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat parbue pir, sahat tu hamuna pamoruon nami saluhutna. Sahat pe tu solu tu panggabean tu parhorasan. Tongtong ma hita diramoti Tuhan. Boti ma raja nami, ndang hau satingki so pasahat hami ma tu Situmorang. Gabe ro hami hula di hula-hulamuna sian Tanjung Balai, hipas tu hami sahat tu inganan on, hipas langkamu dapot nami inganan on. Tung songon i pe na boi tabuat hami horas pir, didok natuatua, pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondimu saluhutna, luju-luju ma nang pansamotan. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat boras pir pasahat hami, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita nunga taruli hami boras pir ni tondi, raja nami. Sai pir ma tutu pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tutu tondi nami, raja nami, luju-luju ma di hamuna hula-hula nami na mangalean. Emma tutu. Nuaeng pe, raja nami, ala naeng ro ma hami marsomba tu jolomuna, raja nami, ba mangido ma hami asa paatur hamuna ma parjongjongmuna, raja nami, nang pe so sibahenon so sadia, i ma pangidoan nami tu hamuna, raja nami. Ala naeng ro ma hami manomba hula-hula nami. Baen damang ma jo musik. Songon i pe, raja nami, holan tangan marsomba, dison hupasahat hami aek na tio, asa tio ma parngoluon di hami pamoruonmuna. Jala tung songon i pe, raja nami, na boi tarpatupa hami, dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa sititik ma inna sihompa, hodong lais ni ruma, otik so sadia pe na boi tarpatupa di bagasan tingki on dalan nami marsomba tu hamu, raja nami, asi ma roha ni Tuhanta, sai tu godang ma pinasu hami di haroro nami pada di bagasan tingki on. Huhut dibaen hamu mardongan hepeng. Jadi di siala ni amangboru, di las ni roha nami, huhut do hami ate, dua na mandok. Asa bagot na marhalto dohot na marrobean. Horas ma i na manjalo, lam tamba ma nian singkat ni na mangalean. Emma tutu. Jadi di las ni roha nami amangboru di bagasan tingki on, naeng marmeme ma hami di hela dohot di boru nami apala di bagasan tingki on. Jadi, boha di hita, hela dohot boru nami apala di bagasan tingki on. Di au parmusik nami. Baen ma jolo gondangna di ai. Baen hamu ma i di meme nami, di hela dohot di boru nami. Jadi molo tung songon i pe na boi pasahat hami angka amangboru, asa tintin ma na tinopa, golangkon ma pangarahutna. Tung songon i pe na boi pasahat hami songon na marmeme ianakhon hami, sai dibaen Debata ma di hamuna saluhutna angka pasupasuna. Boti ma amangboru. Boras sipir dohot hata na uli, hata na denggan. Jala dipasahat hamu do raja nami holong ni rohamuna i tu na marboru i. Asa hami pe tong dohonon nami ma, tano ni Siambalo ma inna hasonggopan ni leangleang. Horas ma hami antong na manjalo angka pasupasumuna i raja nami, sai marlipat ganda ma di hamu raja hulahula nami na mangalean. Mandamang ma sitiotio, las manomu ma tu hata. Di hamuna hulahula nami Matondang manang Naibarata. Dison ro do hami tu adopanmuna, i ma di las ni rohanta di bagasan tingki on, i ma naung manjalo pasupasu pardokan saripeon ni anakhonta sian bagas joro ni Tuhanta. Dison raja nami huboan hami do tudutudu ni sipanganon dalan nami marsomba tu hamu. Molo pe tung so sadia on raja nami, ndang na mangkolit hami. Asi ma roha ni Tuhan, sai tamba ma na hinolit molo tung na mangkolit, raja nami, ndang na mangkolit hami. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, asa sititi ma na sihompa, hodong na di ruma. Otik so sadia raja nami na boi tarpatupa nami na hupasangaphon hamuna di bagasan sadari on. Asi ma roha ni Tuhanta, sai tu godangna ma pinasuna. Emma tutu. Olo. Jalang ma. Ato. Olo, olo. Dasimu ma. Na songon i ma balosna sian raja ni hulahula. On ma na nidokna, dengke sahat, dengke simudurudur, dengke sitiotio. Sai sahat ma saluhutna na pinasangkapan ni rohamuna. Suang songon i udur hamuna hu dolok hu toruan. Tio ma parsaulian dohot pansamotan di hamuna saluhutna keluarga besar Situmorang. Lumobi ma di hela dohot di boru nami. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua, tintin ma na tinopa, golangkon ma pangarahutna. Otik so sadia pe dengke sahat do pasahat hami tu hamuna saluhutna pamoruon nami, sai ditambai Debata ma angka pasupasuna. Emma tutu. Songon i. Ala mambaen di tingki ta sarueri. Olo, olo tulang. Mangarade ma hulahula sijalo ma tulang. Bere, dison hami ro tulangmu. I ma di na marsiala na manjalo pasupasu parbogason hamu sian tongatonga ni hulahulanta marhite naposona. Jala di tingki on bere ro do hami tulangmu marga Simanjuntak, i ma di na pasahathon dengke simudurudur, dengke sahat. Anggiat ma tutu mangudurhon anak hamu, mangudurhon boru hamu tu joloan on, jala sahat ma na pinarsinta ni rohamu, jumpangmuna na jinalahanmuna. Dohonon nami, songon hata ni natuatua, satintin ma na tinopa, hodong ma las ni ruma. Tung songon on pe dengke simudurudur na pinasahat ni hami tulangmuna, las ma rohamuna. Didok boti ma hami, mauliate. Mauliate. Masalah roha nami bere dohot boru di bagasan tingki on. I ma na manjalo pasupasu parsaripeon hamu sian bagas joro ni Tuhanta i. Dison hami sian tulangmuna marga Sihombing, songon na pasahathon dengke las dohot dengke tio i ma. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni badanmuna. Songon i dengke tio, tio ma tutu mual simual-mual. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, tintin ma na sihompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe bere, dengke sahat na pasahat hami. Sahat ma hamu, horas jala bere. Emma tutu. Kembali kami bersyukur kepada-Mu, Tuhan, pada saat siang hari yang indah ini. Oleh karena kemurahan-Mu, kebaikan-Mu, kami boleh ada sampai hari ini, Bapa. Bapa yang baik, saat ini sebentar kami mau menikmati sebagaimana berkat yang Tuhan berikan bagi kami saat ini lewat makanan jasmani. Mari Tuhan Engkau memberkati, berkati makanan dan minuman ini sehingga menjadi satu kekuatan bagi tubuh jasmani kami untuk guna kemuliaan bagi nama Tuhan. Buat yang menyediakan, buat para parhobas, mari Tuhan Engkau memberkati, berkati mereka berlipat kali ganda. Terima kasih Bapa, kami percayakan semuanya kepada Tuhan. Hanya di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan kami boleh mengucap syukur. Haleluya, haleluya, amin. Hulahula na, uju dalan on, uju dalan ndang adong dope son. Sibagelompan i sian nai pangasup. Songon i ma nang di hamuna raja ni hulahula nami. Dison lap sahali pardalan ma di raja nami. Pinggan panganan dohot dengke hulmula. Padilah boru dua halak. Bagak. Panganan dohot ulu dengke. Ro jo hamu sahalak nai amangboru. Sabar be, sabar. Pada sore ini, yang kami ambil dari Mazmur 91 ayat 1 sampai 2, demikian bunyi firman Tuhan. Orang yang duduk dalam lindungan Yang Maha Tinggi dan bermalam dalam naungan Yang Maha Kuasa akan berkata kepada Tuhan, "Tempat perlindunganku dan kubu pertahananku, Allah yang kupercaya." Mari kita berdoa. Terima kasih Bapa yang baik. Terima kasih atas pertolongan-Mu, sehingga acara demi acara dan sampai saat ini Engkau ada bersama kami. Dan acara selanjutnya Tuhan kami kembalikan kepada Tuhan. Kami yang sudah Tuhan berkati pada saat ini, kami ucapkan terima kasih banyak atas segala berkat yang sudah Tuhan berikan dalam hidup kami. Terpujilah Engkau Bapa, di dalam nama Yesus Kristus kami bersyukur dan berdoa di hadapan-Mu. Haleluya, haleluya, amin. Kamu menanti penyertaan. Di hamu i sini. Hah? Jongjong ma hamu, jongjong. Sekarang kamu sudah menyatu dan saling bergandeng tangan untuk mengaku pada Tuhan, disaksikan jemaatnya. Peganglah kuat janjimu dan tetaplah satu hati. Bersandarkanlah firman Tuhan dalam bahtera hidupmu. Janganlah ragu dan kasih Tuhan yang menyatukan kamu. Karena dari-Nya ada kedamaian, kebahagiaan kekal selamanya. Kebahagiaan. Peganglah kuat janjimu dan tetaplah satu hati. Bersandarkanlah firman Tuhan dalam bahtera hidupmu. Janganlah ragu dan kasih Tuhan yang menyatukan kamu. Karena dari-Nya ada kedamaian, kebahagiaan kekal selamanya. Kebahagiaan kekal selamanya. Silua sian hurianta. Jadi sonari pasahaton nami ma tu ito dohot tu ina. Songon dia holong ni Tuhan di bagasan sadari on, marningot ma hita i tu joloan ni ari sampe ajal kita dijemput Tuhan. Amanta parmusik nami, naeng ro ma hami pasahat silua nami tu hasuhuton. Tungkot di na landek bohal nasida na laho pajongjonghon keluarga nasida. Taruli do hami muse di ritmi sitio suara. Mauliate ma di hamu, asi ma tutu roha ni Tuhan, jumpa ma tutu songon nidok ni natuatua, asa ari na marhalto, dolok na marubar. Horas ma hami na manjalo, marsikap ganda ma di amanami, inanami, pangula ni huria nami na mangalean. Pasupasu na godang rade di ho, lehononna tu na olo ro tu ho. Nunga ro tu jolomi anak dohot borumu, laho manjalo pasupasumi Tuhan. Denggan do sude ulaonta di bagasan sadari on, dilehon do las ni ari, denggan sude ulaon i mulai sian na sogot sahat tu botari on. I do di hamu penganten. Songon hata ni ende nangkin, pasupasu na godang i ma roha na sonang. Berarti pasupasu i ndang dijalo hamu be di bagasan sadari on, lopokhon hamu ma i di rohamuna. Aha nangkin hata na hombar tu pamasumasuon i, dalanhon hamu ma i denggan di rumah tanggamuna. Jadi suang songon i dohot tu inanami. Dison hami ro do donganmuna sian punguan ina Blok 2 Simandulang Toruan, songon mangadopi undangan dohot pasahathon ende pujipujian tu adopan ni Debata. Dison inang, ro do hami mangalehon anggaran songon naung taboto, tung so sadia pe annon inang, songon na nidok ni umpasa ma sidohonon, sititik ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Tung so sadia pe annon na pinasahatnami songon dalannami manumpahi ulaonmuna, sai Tuhanta ma manggohi pasupasu. Nami marbinege Amanta Debata, i ma di ende pujipujian naung pinasahatmuna tu hami, tarlumobi ma di anaknami dohot parumaennami, asa gabe rombo nasida di pangarantoan. Jala taruli dope hami nang dibaen hamu marhite ende situa-sara, dalanmuna lam mangurupi hami, asi ma tutu roha ni Tuhan, jumpa ma songon nidok ni situatua, asa arirang ma na marhalto, dolok na marrobean. Horas somba di hamuna na mangalean, marsiaga ganda ma di hamuna na mangalean. Mauliate. Sadari on dison do hami, Ama Ruben dohot Toy Ama Ruben. I ma na mangihuthon julejule 5 juta, 50 juta. Jadi i ma di hamuna lae dohot Toy ito, na marsiurupurupan ma hita di angka ulaon na pangoli anak sesuai dohot perjanjianta. Alai di bagasan sadari on, tung na ATM pe dipasahat hami tu hamuna, pamasumasuon pardongan saripeon ni i ma ianakhonta dohot parumaen di bagasan sadari on. Sai dilehon Debata ma angka na tasangkapi, dapot na niluluan nasida, jumpang na jinalahan. Songon i ma hata sian hami, mauliate godang. Dalanmuna mangurupi hami di ulaonnami sadari on, i ma di pamasumasuon ni anakhonnami, manggarar adat hami tu raja ni hulahulanami. Sai ganjang ma umurmuna, sai silung ma angka panamuna. Asi roha ni Tuhan, jumpa ma tutu songon nidok ni situatua, asa arirang ma na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami na manjalo, marsiaga ganda ma di hamuna dongannami na mangalean. sipanegan-negan marga. On do na nidokna tinitip sanggar, mambaen huruhuruan, jolo sidungkun marga, asa binoto partuturan. Ia hami na ro mandapothon hamu na sonari, i ma tulang ni hela nami. Mandungkun marga ma hami nuaeng, di marga dia ma haroa hira-hira bapa nami, ampara nami. Sihombing, iya. Jadi mamungka ulaonta di bagasan sadari on. Marampara ma hita di tonga-tonga ni keluarga ni pamoruonta, marga Situmorang. Nang pe hami marga Matondang, hamu marga Sihombing. Alai molo di ulaon ni pamoruonta marga Situmorang, hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo hamu di jolo, hami di pudi. Di siala ni do patandahon hita, sisada boru ma hape hita di bagasan tingki on. Di haroro nami mandapothon hamu ampara nami. Dison adong hujalo hami sinamot ni borunta i. Godang do hujalo hami ampara. Alai las ma rohamuna manjalosa di bagasan dame dohot holong na masihaholongan, asa tongtong hita boi marsada di ulaon ni pamoruonta marga Situmorang.